Nuummi Katuami 21. december ullukinnersiortut. Ullukinneq ullukinnersiortarnerlu uani aallakaatitassiami sammilaarlugu. Uannut pingaaruteqarpoq. Pingaaruteqaruluarpoq aamma pingaartorsiortarpunga qamuuna. Aamma kinguaani tassa erninnut pingaartorsiutaanera soorlu pilluaqqusassaq ullukinnermi pilluarit. Pilluarit ukioq qaangeratsigu ajorata inuuneq qaammariartoqqilerpoq. Aamma naapitakka inuit pilluaqqusarpakka. Taamaammat pilluarit. Tassa uagutsinninngaanniit massakkut pissuserisarpara ukiut tamarluinnaasa ualikkut ulloriarsiortarlunga ullorissat saqqummertullu sanningasuusarsuaq taaguuteqartoq tuluttut The Northern Cross. Taassuma ataatungaaninngaanniit assaga eqeriarlugu imaalillugu siaarlugu saamiup tungaanut ingerlateriarlugu taava takusarpakka tassani ulloriaqatigiit Aquilae tassalu tassani annersaat, anneq marluugamik saamianiittoq anneq tassa aassuutinni taasagarput aassuutit. Isumaqarsorisarpaat russinngikkut isumaqartoq aallissutit tassa qaamanermi aallertut. Taakkua. Tassa aassuutit nuisajuaannartarput. Ima qaama taarsinerani nuisajuaannartarput kititsinni. Nuisajuaannartarput taavalu tarrittutut pissuseqangajakkaluarlutik tarrivinnatik qummut aallarnera taanna tassa nuisutut oqaatigisaraluarpaat kisianni tassa nunarput isorartoqimmat imaassinnaavoq avannarpasissumi soorunami ila allaasut aamma kujasissumi aamma allaasut. Kisianni Nuummi uanga taakkua nalunngisakka tassa taamaapput. Kimmut Davidstrædep tungaanut nunarput tamaat eqqarsaatigigutsigu taavalu kangimut maani ima Sermitsiap tungaanut tassa nalunnginnittut taakkua paasissavaat sumiittoq. Tassa uagut maani Nuummi qummukanneq kimmut isigisarpagut soorlu maanngaanniit umiarsualiviup talerpiata tungaanut eqalualinnguaninngaanniit taavalu malittaralugit malittarisarpakka soorunami najoqqutariuaannarnagit taamaallaat ullaakkut aqaguani ullaakkut ullukinnermi 21-ni taava ullaakkut Sermitsiap avannamut portornga tassa kigangajaavillugu qummut aallartarput unigiluat missaani. Kisianni tassa nikerartarami ila ukioq manna 22-ni pisimavoq. Tassa nalunngisaqarfigingaatsiarpara nunatsinni tamarmi nalliussineqartarpoq aamma naggueqatitsinni tamani Canadami, Alaskami, taavalu Alaska kujataani. Taamaattumik aassuutit taakku eqqartorneqartarput tamatigut. Aamma nalliuttorsiorneq pisarpoq ullukillinermi. Pingaartumik Alaskami oqaluttuatigaat qajartuarunnertup taanna Alaskami oqaluppalaavik Knud Rasmussen atuakkiaani ersipput tassani. Nalunaariartortuni kiffamik taasarpaat, kiffarup arpattarpoq. Nunaqarfinni nunaqarfinnut nalunaarutigiartorlugu tassa nalliuttorsiornersuaq pisussanngorput. Taanna ullukinnerup nalaani pisartoq. Taava tassa nutaanik atisartaartortarput, nerersuartarput, nalliuttorsiuttartorsuupput. Taavalu tassa paasilerpara kingusinnerusukkut sunaaffa aamma nunatsinni aamma taanna ullukinnersiortarneq aamma taamatut ingerlanneqartarpoq. Tassa imaappoq taamatut ullukinnerup pisarnera. Ila ulloqartinngikkaluarpaa imatut aalajangersimaqqissaartumik, kisianni tassa taarnerpaaffiani seqanngup qummut aallarnissaa nalliuttorsiutigigalugu pisartut. Allaat Naggueqatitsinni uagullu nunatsinni misissoqqissaarneqartarsimavoq qanoq innikkut seqineq qummut aallassanersoq. Taamaattumik tassa persuarsiortartorsuupput aamma siuligut uagut persuarsiortartut pingaartumik Kulunnguami atuakkiamini Quttorussinngip eqqartorpaa. Tassani aamma paasinarpoq nalliuttorsiorneq pisartoq ullukinnersiorneq seqineq qummut aallarnera nalliuttorsiutigalugu. Tassa imaappoq oqaluttuaatitsinni nalunngilarput annilaangalersarsimasut siuligut seqineq kivissasoralugu, nuisarunnaassasoralugu. Kisianni tassa seqineq nuisaleriartoraangat oqaluttuaatitsinni taanna ersippoq nalliuttorsiuttartorsuusut nerersuartarlutik. Nutaanik atisalersorlutik pissamaateqarlutik naammattorsuarnik. Ukiup taarseruttorfiata nalaani pingaartumillumi nunatsinni nunarsuup kaaviffiata avannarliup qanitaaniittumi taaq misinnartumik naalagaanialeruttortarpoq. Allaat nunatta ilaani ima nakkutigilersarluni. Seqineq ulluugaluamiluunniit nuineq ajulertarluni. Assersuutitut taasinnaavarput Avanersuarmi ullukinneq qaammatinik marlunnik sioqqullugu seqineq tarrikkaangami aatsaat nueqqittartoq ullukinneq qaammatit marluk missaanni qaangeraangagu. Taama sivisutigisumik seqineq tarrisimasarmat taamaasinerani taaq misinnartaqaaq. Tassami ullukinnerup nalaani ulloq unnuatulli taaginnalersarpoq. Taama taartigileraangat seqerniit allat, tassa ullorissat, assut qiviaqqajaanarsisarput ersarittaqigamik. Aammalumi maluginniagassat arlallit ariatsiumajunnaartarpagut seqerneq nuisanngikkaluarluni qummut aallaqqinnissaanut. Tamakkua qangarsuarli ilisimaneqareertut uagut oqaluffigineqartarnitsigut ilisimalersimavagut. Siulivummi suli uatsinnilluunniit ulloriarsiorumatunerujussuusut nalunngilagut. Kaperlattartulimmi piinnarnatik nunattali kujataanissaaq matiinarsuakkut taakkualu siulii kinguaavilu aamma ulloriarsiortarsimaqalutik inuiaammi kikkut, kikkut taamaattanngillat. Siulitta seqernup appariartorunnaarluni uterialerfia uatsinnit pingaartinneroqigaat tusartarparput. Siulivut misissortorujussuugamik seqernup uterialerfia, tassa uagutsinni ullukinneq, qaqugu piumaartoq ariutsinaveersaartarpaat pingaartorsiorfigisaramikku. Uagut kujataamiuusugut ukioq kaajallallugu seqineqartartuusugut, seqineq alapernaarsuinnartaratsigu, qaqugulu qummut aallaqqikkumaartoq ariutsinaveersaarlugu nalunartanngimmat allanik malugisassarsiornata seqernup qummut aallarialerfissaa pukkilinerpaaffimmini killittarfia ariutsinaveersaartarparput. Nunattali ilaani kaperlattartoqarfimmi seqernup uterialerfiata nalliuttorsiutiginissaanut nalunaaquttaliussimavaat ulloriannguit ukiup taamaasinerani misissortuni nalunaaqutassaqqivissut, tassa ullorissat marluk ullaakkut ullorneq sioqqullugu nuisartut. Ullorissat taakku ullukinnerup nalunaaqutai siulitsinni kaperlassioruttornermi ariutsinaveersaarneqartartut taasarpaat aassuutit. Ullukinnermut tunngasunik paasinikuuara oqaloqateqartarninni, siulitta ullukinneq nalliuttorsiutigisarsimagaat, tassa kristumiuunngikkallarami. Seqineq kiviartuinnartoq ullorissat aassuutini taasagaat. Ullukinnerup nalaani inissittaramik quleriillutik, quleriiffaarillutik. Taava upperisimavaa siulitta tassa seqineq kiviartuinnaleruttortoq taakkua ullorissat aassuutit. Seqineq kivillugu qummooriartorteqqilersimagaat. Taava ullukinnermi aamma sissarsiortarsimapput. Sissarsioraangamik immanaasui tassa qeqqussat isiginnaartarsimavaat. Soorlu siku ikuttariarlugu, qaanngortat ikuttariarlugit, qeqqussat qanoq tukatsiinersut, qanoq ileqqoqarnersut apeqqutaalluni, ukiorlussanersut, ukiorlussannginnersulluunniit malugisarsimavaat. Kullorsuarmi suli taamaasiortarput. Tassa raatiumi suligallarama taanna samminikorujussuugakku, Natania. Ilanngutassiortorinikuusarput tassa sissarsiorusaartarput. Sissakkut aamma takusarsinnaasimavaat qanoq uanga ilisimarpianngilara qanoq qaqugu seqineq qullariartulernersoq. Malunnartarsimavoq sissakkut. Uanga paasilerpara KNR Raatiumi suligallarama soqutigisarigakku ila kulturip tungaatigut aallakaatitassiortarninni, sammisaqartarninnilu, siullermik atuagaq, Emil Rosingip atuakkiaa, Kulunnguaminngaanneersoq, ullukinnermut tunngasoq tassani aallaavigeriarlugu, inuit aamma ullukinnermut soqutigisallugu oqaloqatigisarnersoq kunngikkut, Kaali Iliarsikkut tamakku oqaloqatigisarnerani ilisimasakka alliartuaarusaarput. Aamma soqutigisariaqarput aamma ulloriarsiorneq sammisorujussuunikuuarput Arne Hermannilu. Nalunngilara aamma siulitta nalliuttorsiortarsimasut taamaasinerani soorlu assuarlutik, nerilluataarlutik, nutaarsuarmik atisaqarlutik persuarsiortartut. Taava nammineq aamma taanna atugarilernikuuara soorlu angerlarsimaffitsinni kalaaliminertuulluta unnussiuaartarpugut qilaatersorluta, guitarerluta, illaqattaarluta, immitsinnut aliikkusersorluta. Juullimut tunngassuteqanngivilluni. Tassa ilimagivara tassa kristumiunngornitsinni aamma taanna nalliuttorsiortarneq juullimut nuutsiinnarneqarnikoq. So. Atorniariga ima Avanersuarmiut ilaata inngerusia qangiaminut annaasaqalerami tassami inuillilermat isiginnaarsimagamiuk, taava malugisimagamiuk angakkorsuup qangiani aallartoq. Taava sunaaffa inuit piareersaqqaalersimagaangamik malunnartarsimagamik Avanersuarmiut aamma angakkortaasa malugisarsimagamikku, inuk aallarnialeraangat, inuillernialeraangat, taava misigissutsiminnik misigisarsimagamikku, taava qangiani aallalermat, taava isigeqqaarsimavaa sinilermata inuit aallarsimagamik. Taava taassuma nunaqqataasut, tassani nunaqqataasut ilartik tammaagamikku kisianni ullualuit qaangiuttut. Taava akkassuaq imanna inngersimavoq inunnguaq Lihamungaannaq minngerpammioq tamaat atortarami. Ima. Ekko. Ima, nilu hai, ima. Ullukinnersiortarneq meeraallungali tusartarpara. Kisianni imatut itisilerlugu eqqartorneqarneq ajortoq. Taamaakkaluartoq nalunngilara pingaartumik immaqa 10 sinilaarlugit ukioqalereerlunga ataataga unnukkut sannavianut ilagisarakku. Tassani ilaatigut qummut isigisarsimagama ullorissallu qaammallu pingaartumik. Taava tassa eqqaamalluinnarpara taanna annerusumik ataataga aperisarlugu, aperalugu: Sooruna qaammatit maliinnartaraatigut? Taava akisarpaanga: Taamaassoriinnartarput una, malinneq ajorpaatigut. Taava ullukinnersiortarneq tusartarpara meeraallungali, kisianni itisilerneqarneq ajortoq. Aatsaat kingornatigut ilinniartunngoreerlunga aatsaat qanoq ittuusoq paasiartulerpara. Takuneq ajorpunga. Qanoq iliortunik takusaqarneq ajorpunga. Tassa immikkut iliortoqartarsimagaluarnersoq ilisimanngilara, kisianni tassa imaassinnaavoq oqaluttuunneqarneq ajortunga ullukinnera pissutigalugu taamatut qanoq iliortoqartartoq. Tassa imatut pisoqartarami: Ukiukkut ullukilliartornerani, juulli qanilliartornerani, ataatakkut pulaartitsisarput Sisimiormiumik aalajangersimasumik. Taannalu uagutsinni oqaluttuartariartortarpoq. Eqqaamatsiarpara ullukinneq ilaatigut aamma eqqaagaa, kisianni imatut uanga pingaartorsuartut misigisimannginnakku taamanikkut. Aperusaanngimata. Aja, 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 aja. Aja, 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 aja. Ullukinnersiortarnerup pingaartinneqarluinnarsimassusia. Pingaartumik atuakkiortutta, atuakkiortorsuatsinni taasinnaasatta Otto Rosingip atuakkiamini Qeqertarsuup Tunuani pisimasulersaarutigalugu imaluunniit oqaluttualiaatigalugu allaaserisaa Kulunnguaq aajuna. Tassaniittumik atuffatilaarusuppassi ullukinnersiortarnermut aassuutit pillugit saqqummiussaa. Imatut aallartippoq kapitali 31. Kuisimanngitsut ukiivimmi tamaniittut aamma imaannaq kaperlak atunngilaat. Aammattaaq juulleqanngikkaluarlutik siuliminnit kingornussaminnik nalliuttorsioqarfissuaqarput. Tassa ullorissat aassuutit kangiani takkukkaangata ullaakkut. Tamanna pisarpoq seqernup uterialernerata nalaani. Ullorissat taakku takkukkaangata nalusanngilaat tassa seqineq qaffakkiartulersoq. Katsornalu nuissasoq. Pisinnaasut tamarmik nutaanik atisartaassapput, nerisassallu mamartuinnarsuit ullormut tassunga utaqqisitat sassaalliutigineqarlutik. Sooruna tamarmik pingaartumik aasiit meeqqat ullorsiornissaq qilanaarisaqaat erinitsaattalerlugulu. Killaaliip ermussuaq qallukkamiuk imersinnarluni ernuttani nukarleq. Tamataqanngitsunnguaq sarlissiuteriarlugu pilerpoq: Unnukkut taartumi anigaangassi qilammi ulloriarpassuit takusarpasi. Qaamasunnguarpassuit amerlangaaramik qilak ulikkaarsimagaat. Ullorissat ilaannanngui ateqartippagut tassa najoqqutarisaqatsigik. Unnuap qanoq sivisutigineranut imaluunniit qaalernissap qanillilerneranut ullorissat ilaat imaangaa ateqartippagut: Asaluusat, qiluttuusat, seqernup maleruartaa, qaasiut kiisalu aassuutit. Taakku assut pingaartinneqartarput. Taavalu immikkoortoq kingulleq una ilanngukkusuppara aamma. Killaalik, tassa angutoqqaq, eqqartorneqartoq umatuma siornatigut, qasuersereerami aasiit sanarusaalerpoq. Unnuppoq tamarmillu eqqissisimaarput. Makku oqallittut nipangiimimmata killaalik tusaajuaannarunnaarluni oqarpoq: Nunaqqatigut oqarfigiartorniarsigik aqagugooq aallartoqartariarunani ullormigooq taanna sissaq misissoreerunikku tassa aqagu ullaakkut aassuutit nuisussaapput. Oqaatsini aatsaat naaniariarai kilitsissiaat saamik katakkut tarsiallaannarpoq. Taavalu kingulliullugu una ilanngukkusuppara. Umiat marluk attuumallutik napasorsimasut saniannut nunaqarfimmiut katersuupput utoqqaat meeqqallu. Qimmilluaasiit kajanngillat. Inuit qiimaqaat atisartaartorsimapput isikkuilu pingaartorsiorpalullutik. Killaalik utoqqaanersaammat ilaasa utaqqisorujussuugaat. Angut imaassaaq. Killaalik utoqqaanersaammat ilaasa ataqqisorujussuugaat. Angut taanna ilisimatoorsuaq isumaliorpaloqaluni kangimut kissaviannguit tungaannut nakkussivoq.